Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma ba'du. Kaulun panjenenganipun para sesepuh ini sepuh ingkang satu kawula hormati, wonten ngarsanipun bapak-bapak saha ibu ingkang kawula hormati ugi, sumrambah wonten ngarsanipun jamaah sedulur Masjid Makmur ingkang insyaallah dipun mulyakaken. Saderengipun semoga panjenengan sedaya kawula dherekaken munggulaken raos puja dalam sang puji syukur wonten mengatur dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang ngantos ing kalengan menika panjenenganipun tasih kepareng ngumentahaken hidayah saha inayahipun katiki wonten ing dalu menika panjenengan sedaya saged kembal manunggal rawuh wonten ing dalemipun Bapak Muhammad Basori. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladzi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak wa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra wa idza faragta fansab wa idza faragta farghab. Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wa syukrillah wa la haula wa la quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Para bapak, para ibu, adik-adik sedaya ingkang sallallahu pun rahmati Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji dan rasa syukur kehadiran ngasaken Allah dan ingkang sampun kathah peparing kanugrahan dhateng kita sami sehingga wonten ing dalem menika kula panjenengan sami saged ngrawuhi pengaosan rutin saben-saben malam Sabtu ingkang kaleresan wonten ing dalem menika kaudhuh panjenenganipun Bapak Muhammad Basori. Allah ingkang minangka sulih saking pun Bapak Muhammad Basori ingkang nulus pisan ngaturaken sugeng rawuh dumateng para bapak, para ibu jamaah sami. Mugi sekecakno anggenipun sami pinenggahan ngantos purnaning pengaosan wonten ing dalem menika. Matur nuwun ingkang sampun nglonggaraken wekdal nggih kangge ngrawuhi wonten ing majelis menika. Salajengipun monggo kula panjenengan sami wonten ing jamaah sedulur Masjid Makmur JKM menika kula panjenengan sami semangati sedaya
Kaulo mendorong terutama datang para bapak, para ibu, adik-adik sedaya ingkang kala wingi minangka napa menika pengurus takmir masjid dados pelopor-pelopor terdepan kangge kula panjenengan sami nyemaraken menggah berbagai macam kegiatan-kegiatan ingkang wonten. Sebab menapa? Sebab kula panjenengan sami nggadahi kepinginan nggih, harapan supaya nopo, supaya sedaya warga kula panjenengan sami selamat dunia akhirat. Nah, murid selamat dunia akhirat menika ing menawi sedayanipun sami dederek dhateng menapa ingkang dipun dawuhaken Allah, pun dawuhaken Kanjeng Nabi. Nah, tiyang niku saged derek dawuhipun Allah lan Rasulipun ing menawi ngasringaken anggenipun sami tindak wonten ing masjid, tindak wonten ing pengaosan-pengaosan. Sebab wonten ing pengaosan, wonten ing masjid, kula panjenengan sami badhe pikantuk kakak pangertosan agami. Nggih, nek pun ngerti agama niku terus kula panjenengan sami nggadhahi wajib inggih menika ngamalaken. Nah niki ngamalake napa sing didhawuhi Gusti Allah niki sing jumula tumuju dhateng swarga winjane. Nah niki sedaya perlu pelopor nggih, perlu pelopor. Wonten ingkang dados penggerak nggih, mila kula panjenengan sami wonten ing pundak kanan kiri para takmir ingkang wonten ingkang jumlahipun nggih seratusan menika monggo napa menika wonten tanggal jawab wonten ing pundak kanan kiri kula panjenengan sami tanggung jawab nyelametke awake dhewe, nyelametke warga kula panjenengan sami. Nggih niki nggih masjid sing sregep wayahe azan pun langsung beradat mangkat nggih teng majelis ilmu tidak oleh rumudeng nggih pokoknya anggere asring nggih seperti mawon sing tidak pengawasan insyaallah bisa tidur dari paham nggih insyaallah salat sing saged Pak nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini Bapak Ibu luar biasa. Semoga pada malam hari ini Allah berikan berkah kepada kula panjenengan sami. Alhamdulillah nahmaduhu haqqa hamdi wa natawakkal haqqa tawakkuli wa nashkuruhu haqqa syukri. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'da. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadithi asy-syarif, ittaqillaha haitsu ma kunta watbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Amma ba'd. Dumateng arsanipun para sepuh, aji sepuh, bini sepuh ingkang satunggal tina bekten. Dumateng arsanipun para bapak, para ibu ingkang kawula mulyakaken, sederek Kang Mas, Mbak Yu, adik-adik ingkang kawula tresnani, monggo ingkang setunggal kula panjenengan sami ngraosaken puja lan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala kenikmatan, limpahan rahmat, iman, nikmat iman dan nikmat Islam,
sehingga kula sami Bapak Ibu saged wau laksanakan sholat isya kali berjamaah wonten ten masjid. Oh bapak-bapak ten masjid sedanten nggih? Nggih. Mas-mas ten masjid sedanten? Masya Allah luar biasa. Terus syukuri dengan kalimat hamdalah Bapak Ibu. Pilih saha nikmat sehat dan waktu luang sehingga kula penyesami Bapak Ibu saged melampah saking griyanipun masing-masing, saged numpak pit ontel, Honda, Toyota lain sebagainya wonten pengawasan dari menika tanpa halangan satunggal punapa. Jadi semoga Bapak Ibu kula penyesami sareng-sareng mengucapkan kalimat pujian sana astana ilallah, pujian terhadap Allah dengan kalimat agung alhamdulillahirabbil alamin. Nomor kali salawat dan salam mugi tansah tercurahkan dumateng Nabiullah Nabi Agung tauladan qudwah hasanah uswatun hasanah kula penyasami inggih menika Nabi besar kula penyasami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi tansah kunjuk dumateng para istri-istri Nabi, para sahabat Nabi lan tiang-tiang muslim ingkang istiqomah melampahi jalan al-Islam, saged istiqomah ngamalaken al-Islam, syariat Allah dan ajaran kanjeng Nabi Muhammad sehingga kula penyesami mugi-mugi tansah pikantuk wonten yaumil akhir yen menika saged makembal, saged bertemu Nabi Muhammad dan mendapatkan syafaat saking beliau. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang dengan Allah Subhanahu wa taala niki saderenge sampai jam pinten? Sampai jam 9 nggih. Ngantuk men jam 10. Sampai jam 10. Iso saged. Sampai subuh mungkin nganu. Gerak subuhan. Insya Allah sekitar 34 menit nggih. Oke. Seperti itu. Bapak Ibu ingkang dengan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah Ramadan sampun meninggalkan kula penyasami, bulan Syawal alhamdulillah sampun meninggalkan kula penyasami, saat ini masuk bulan Dzul Qa'dah Bapak Ibu. Dzul Qa'dah. Ya, moga mungkin masuk dihafal oleh bulan-bulan Islam. Ada 12 Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Tsani, Jumadil Ula, Jumadil Tsaniyah, Rajab, Sya'ban seterusnya. Buka Google Bu, Jawa sakit. Saat ini masuk bulan Dzulhijjah, alhamdulillah. Bapak Ibu, mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah nampi amalan puasa Ramadan dan Syawal kula penyasami. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala menjadikan kula penyasami alumni Ramadan tahun ini ingkang sukses. Amin. Bapak Ibu ingkang dengan Allah Subhanahu wa taala niki luar biasa. Jamaah pengawasan dalu menika niki saking masjid nggih Bu. Saking beberapa masjid. Bukan hanya setunggal masjid nih. Sana sih. Satu masjid. Satu masjid dua musola. Oh berarti 3 tempat sholat. Nih 3 tempat sholat. Masjid. Nah ini Bu sedikit nih perbedaan musola dan masjid Bapak Ibu para ulama pendidikan. Masjid niku digunakan sholat 5 waktu, digunakan untuk sholat Jumat enten khutbah Jumat. Nek musola niku Bapak Ibu kadang enten libure Bapak Ibu. Nah, nek masjid kok enten duhure lewat asarnya berarti musola, hati-hati iki. Atos Jumatan di musola boten enten. Niki sepakat para ulama pendidikan ngeten niku. Dados alhamdulillah niki luar biasa jamaah ingkang mugi dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Niki kali kedua kula Bapak Ibu. Saben ini sampun ketika Ramadan subuh nggih luar biasa kula kaget, kula agak telat nyuwun sewu. Enten 200 lebih. Kula boten ngertos nek sebanyak niku luar biasa Masya Allah. Di kampung kula Bapak Ibu niku jamaah
nek 100 niku mboten enten. Jangankan 110 ini ngantuk-ngantuk Bapak Ibu. Bapak Ibu yang Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala pangandikan wonten surat An-Nazi'at, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fa amma man tagha wa athara al-hayatad dunya fa innal jahima hiyal ma'wa. Adapun orang-orang yang melampaui batas wa atharul hayatad dunya dan lebih mementingkan kehidupan dunia, fa innal jahima hiyal ma'wa, maka neraka jahanam niku bakal dados tempat tinggal. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa, dan adapun orang-orang yang takut atas keagungan Allah Subhanahu wa taala, wa nahan nafsa 'anil hawa, dan menahan hawa nafsunya, fa innal jannata hiyal ma'wah, maka swarga menika dados tempat tinggal selama-lamanya. Bapak Ibu ingkang dengan Allah Subhanahu wa taala, kula ajeng nasihat kula pribadi lan panjenengan sami. Dados semoga Bapak Ibu kula panjenengan sami meningkatkan ketakwaan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Karena takwa menika Bapak Ibu nek kula panjenengan sami sampun iman ngaku nek Allah lan Rasulullah niku sebagai Allah, sebagai Rabb, sebagai pemilik semesta alam, sebagai Tuhan, lan Rasulullah niku sebagai utusan Allah lan Nabi. Kula panjenengan sami sampun ngaku Islam, harus bertakwa kepada Allah. Sinten mawon tiyang muslim ingkang beramal Bapak Ibu namun boten bertakwa, maka amalan menika sia-sia. Terus semoga Bapak Ibu kula panjenengan sami pada malam hari ini tingkatkan ketakwaan dumateng Allah Subhanahu wa taala dengan menjauhi segala larangan Allah dan menaati segala perintah Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu ingkang dengan Allah Subhanahu wa taala, dan setunggal hadis ajeng kula nyampe akan hadis riwayat Imam Tirmidzi dan Imam Ahmad. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengandikan, man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yaumihi faka'annama hizat lahu dunya. Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, sinten mawon tiyang muslim ingkang bangun saking tempat tidur dalam keadaan aman, tentram, masyarakat, lingkungan, mu'afan fi jasadihi, dalam keadaan sehat, jasadnya, fisiknya sehat, waras, indahu qutu yaumihi, pada pagi hari itu enten sarapan Bapak Ibu, enten bahan pokok makanan sing ajeng didahar kalian keluarga masing-masing, faka'an nama hizat lahu dunia, maka seakan-akan dunia telah dia raih, maka seakan-akan dia telah berbahagia wonten ing dunya. Bapak Ibu ikan dengan Allah Subhanahu wa taala, hadis menika derajat hasan, ada yang mengatakan sahih. Bapak Ibu dengan Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah Bapak Ibu, saat ini kula panjenengan sami wonten ten dusun apa Pak? Kerenekan itu aman betul? Aman Bu? Aman Pak? Alhamdulillah aman. Lingkungan asri ya Bapak Ibu, insya Allah taat lan bagus-bagus, anak-anak lan ibu-ibu, bapak-bapak luar biasa soleh lan solehah. Alhamdulillah Bapak Ibu, jenengan napa hari kemarin napa mengke pagi hari jenengan sampun enten 3 hal niki Bapak Ibu. Jenengan bangun pagi, bangun saking tidur dalam keadaan aman, sentosa lingkungan asri, kemudian jasad fisik kula panjenengan sami sehat Bapak Ibu. Dan di pagi hari itu dalam satu hari enten bahan pokok, maka kula panjenengan sami sampun diparingi Allah Subhanahu wa taala rezeki ingkang kathah berlimpah Bapak Ibu. Kula ajeng cerita niki Bapak Ibu, hari ini Bapak Ibu wilayah kaum muslimin di luar Indonesia, khususnya wilayah Sudan, Afrika Utara,
kemudian di wilayah Suriah, Syam, wilayah Palestina, wilayah Yaman, dan khususnya Syam, Lebanon, Irak, dan Iran. Bapak Ibu, saat ini kaum muslimin di luar sana tesih belum mendapatkan 3 hal ini. Bapak Ibu ingat Allah, kalau enten rencang kuliah wonten Sudan, beliau cerita hari ini sampai hari ini Bapak Ibu wonten Afrika Selatan niku daharan nopo bahan pokok makanan niku sangat susah. Ini jenengan Bapak Ibu nek ajeng tumbas telur ndok seprapat pinten ewu 7.000 di Sudan Bapak Ibu. Niku nopo arto sekarung tumbas ndok setunggal lokal ini tuh betul nopo arto sekarung karena saking luar biasanya susah. Bahkan mereka kalau cerita ketika bahan pokok makanan itu susah, wilayah beberapa bapak ibu yang ada di Afrika Utara itu membuat adonan saking lemah, jadi harus lemah gue lemah dicampur uyah kemudian dipanggang terus digahar bapak ibu. Itu terjadi bapak ibu. Terus bapak ibu harus bersyukur wonten kertekan ini nggih wonten niku wonten Klaten Jatinong Indonesia 80% lebih kaum muslim dalam keadaan aman dan sentosa. Alhamdulillah Bapak Ibu. Di wilayah Suriah niku nek ajeng film niku anak-anak bapak-bapak ibu-ibu banyak sekali yang meninggal karena kedinginan, musim dingin Bapak Ibu. Banyak sekali meninggal dalam keadaan membeku, kedinginan karena nopo buatan enten selimut, kemudian buatan enten tikar, tidak seadanya. Terus niku keadaan kaum muslimin yang ada di luar Indonesia. Bapak Ibu ingin Allah Subhanahu Wa Taala terus bersyukur kula panjenengan sami urip wonten negara tercinta Gemah Ripah Loh Jinawi, walaupun pemimpin hari ini di selesai sampun top tapi kurang top dengan itu. Bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bapak Ibu ingat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, Innakum yushikul umamu an tada'al alaikum kama tada'al akalatu ila qas'atiha. Faqala qailun wa min kilatin nahnu yawmaidin ya Rasulullah. Qala bal antum kathirun walakinakum gusa'un ka gusa'is sail wa la yadifana Allah fi qulubikumul wan wa la yanzi'anna Allah fi sudurikumul wan. Faqala ya Rasulullah wa mal wahyu ya Rasulullah. Qala hubbud dunya wa karahiyatul maut. Nabi SAW mengatakan yushikul umamu, hampir-hampir umat non Islam maupun kafir antada'a alaikum kama tada'al akalatu ila qas'atiyah. Orang-orang non muslim sing dolim kafir yang benci terhadap kaum muslimin hari ini menggerogoti hidangan makanan, hidangan daharan wonten temidon itu dicapik-capik dari arah gimana saja. Faqala qailun, para sahabat mengatakan, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, wa min kilatin nahnu yauma idin. Apakah pada hari itu jumlah kaum muslimin sedikit? Faqala, Nabi SAW mengatakan, bal antum katsirun. Sesungguhnya kalian pada hari itu jumlah kaum muslimin ingkang kathah sangat. Walakinnakum, akan tetapi kalian kagusa isail, gusaun kagusa isail, seperti buih di genangan air banjir. Walayat difan Allah fi suduri aduwikum, dan Allah mengangkat rasa takut musuh-musuh kaum muslimin dari dada orang-orang kafir. Walayat zi'an Allah fi sudurikumul wan, dan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan setunggal penyakit wonten dodo kaum muslimin menika penyakit namine wahan. Faqala ya Rasulullah wa mal wahan. Para sahabat pangandikan tanglet, wahai Rasulullah,
wahan niku nopo? Nabi SAW menjawab, hubud dunya wa karahiyatul maut. Tresno kebangetan kalian dunya wa karahiyatul maut, dan takut terhadap kematian. Bapak Ibu ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, niki peringatan kali kula panjenengan sami. Hari ini sampun terjadi Bapak Ibu, Indonesia niku muslim terbesar napa mboten Bu? Sak dunia nggih. Sak dunia lho. Pinten persen Pak Ibu? 90%. Bahkan ada yang mengatakan 93% sekian. Hari ini kaum muslimin Indonesia terus kata sing terdolimi napa mboten Bu? Terus iki Pak. Bapak Ibu yang Allah Subhanahu wa taala niki nasihat saking Rasulullah. Bisa jadi Bapak Ibu sabda Nabi niku terjadi napa melih niku dicamkan Rasulullah untuk umat hari ini. Hari ini kaum muslimin begitu luar biasa kata sangat kaum muslimin di Indonesia, khususnya di dunia agama terbesar. Namun kaum muslimin hari ini seperti nopo umroh, proses umroh Bu, umroh di atas genangan banjir niku nek disenggol langsung hilang. Padahal kata pemuda hari ini muslim begitu luar biasa. Muhammad Al-Fatih Bapak Ibu niku menjebol benteng Konstantinopel di Istanbul hari ini, umur 21 tahun. Hari ini pemuda umur 21 tahun sakit ngomong TikTokan joget. Subhanallah. Anak-anak kaum muslimin zaman dahulu 8 tahun niku sakit hafal Al-Quran. Hari ini bapak-bapak umur 30 tahun hafal Al-Quran. Insya Allah belajar. Ibu bapak belajar sing tenanan itu luar biasa. Supados muslim hari ini semakin meningkat. Ini PR kalau kerjasama Bapak Ibu, PR para pemimpin muslimin hari ini. Bukan karena sangat kaum muslimin, tapi seperti buih di atas genangan banjir, sehingga titik langsung hilang. Terus nopo yang menyebabkan kaum muslimin itu rapuh sehingga Nabi SAW menganikan kaum muslimin itu kathah tapi seperti buih ubluk di genangan air banjir. Dan kali Bapak Ibu, namanya penyakit wahan jadi menikah hubud dunia, tresno kebangetan kalian dunia wa karahiyatul maut, takut kebangetan kalian mati. Bapak Ibu dan Allah Subhanahu wa taala, jadilah Bapak Ibu mengambil harta bekerja untuk dunia itu harus seorang muslim itu harus mengambil bagian dari dunia. Bahkan seorang muslim itu harus sugih, kudu sugih Bapak Ibu untuk apa? Menjayakan muslim. Abdurrahman bin Auf sahabat ingkang napa kaya raya, bondo harta kathah, bahkan dikatakan gagang kapak Abdurrahman bin Auf niku saking emas. Ali bin Abi Utsman bin Affan radhiyallahu anhu ketika perang Khandaq niku sampai memberikan sedekah untuk beratus-ratus beserta isinya. Kemudian sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu membebaskan budak Bilal bin Rabah, membebaskan budak yang itu harus kaum muslimin dan sing sugih tapi napa Bapak Ibu, jangan sampai keluarganya sami ampun kebangetan tresno kalian dunia, karena keluarganya sami bakal meninggalkan dunia Bapak Ibu. Harta sedikit apapun banyak Bapak Ibu, dan akhirat niku bakal ditangguti 100 rupiah kangge maksiat akan mendapatkan akibat al jazaul ihsan ilal ihsan, dan tidaklah kebaikan dibalas kebaikan. Wa man jaa bil sayyi'ati fala yujza illa mithlaha, dan perbuatan jelek akan dibalas dengan kejelekan pula. Bapak Ibu dan Allah Subhanahu wa taala, terus hari ini monggo sing kathah bondo harta sedekah Bapak Ibu, zakat untuk membersihkan harta keluarga sami. Harta itu Bapak Ibu besok wonten yaumil akhir namine muqantarah, enten setelah keluarga sami meniti sirat. Kata sirat Bapak Ibu, jembatan sepanjang 7 hasta, rambut setipis rambut,
lebih tajam dari pedang. Niku kalau kita sami besok wonten akhirat bakal nopo nyebrang jembatan namanya Sirat. Di bawahnya ada neraka yang mencapik-capik, enten kail yang siap menyambar orang-orang yang pantas masuk ke dalam neraka. Setelah sampun lewat enten namanya Mukontoroh. Mukontoroh niku hari nopo tempat untuk bayar utang. Sunggal bayar utang, nek jenengan enten hutang kali nopo tetangga dereng bayar, nopo mboten bayar, besok bakal diminta pertanggungjawaban. Enten tetangga yang mendolimi tetangga yang lain, enten si fulan mengambil hak fulan, enten fulan mengambil hak anak yatim, menghardik anak yatim, menghina tetangganya, mencaci, memukul saudaranya. Besok wonten yaumil akhirat namine Mukontoroh bakal diminta pertanggungjawaban. Ketika diminta pertanggungjawaban, pahala niku Bapak Ibu diberikan kepada orang yang terdolimi. Nek dereng cukup, dosa yang didolimi diberikan kepada orang yang mendolimi. Niku jangan sampai kalau sami di dunia berbuat dolim. Ittaqud dzulma fa inna dzulma dzulumatun yaumal qiyamah. Berhati-hatilah kalian terhadap kedoliman, karena kedoliman adalah kegelapan pada hari kiamat. Seorang pemimpin, seorang kepala desa dolim wonten sedesa, besok wonten akhirat setunggal desa bakal nuntut kepala desa. Seorang presiden berbuat dolim terhadap negaranya, masyarakat di seluruh negara tersebut wonten akhirat akan menuntutnya. Seorang suami dolim terhadap istri dan anak-anaknya, besok wonten akhirat bakal dimintai pertanggungjawaban. Itu semoga Bapak Ibu kalau punya sami ngatos-ngatos mawas diri sebagus jangan sampai berbuat dolim kepada saudaranya. Bapak Ibu yang dengan Allah Subhanahu Wa Taala, kembali lagi penyakit wahan, cinta dunia dan takut mati. Monggo wonten dunia dengan bekerja dengan giat, namun jangan sampai lupa kalian ibadah. Nomor kali jangan sampai kalau sami terlalu takut dengan mati Bu. Justru Bapak Ibu nek mati niku sebagai dzikrul maut, mati niku sebagai pengingat kalau sami, sebagai pemutus kelezatan dunia. Ketika kalau sami non sewu enten kepikiran ajeng maksiat, langsung dzikrul maut, mikir nek ajeng besok bakal ajal niku dicabut malaikat niku boten terus kapan. Insyaallah niat hati hawa nafsu ajeng maksiat niku boten saged. Dzikrul maut niku sebagai pelembut hati, hati yang keras Bapak Ibu. Nek ingat mati insyaallah lembut, insyaallah hati yang keras. Nek napa tiba-tiba ingat mati, insyaallah hati tersebut menjadi qalbun salim, hati yang bersih. Bapak Ibu ingat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita semoga ajal kula panjenengan sami boten ngertos kapan diambil Allah Subhanahu Wa Taala. Ajal kula panjenengan sami iku boten ngertos sejam mulai niki napa besok boten ngertos. Kita gunakan waktu kula panjenengan sami sebaik mungkin. Bapak Ibu ingat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dinten Senin jam kali dini hari rencang kula alumni pondok pesantren Semarang Baitul Salam niku meninggal dunia Bapak Ibu. Rencang kula kelahiran 99, dereng nikah, terus jomblo. Nggih Bapak Ibu. Niku masih muda, kali kula niku tesih tua kula. Tapi sudah diambil nyawanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Terus ajal niku boten melihat umur, boten melihat napa kebiasaan kula panjenengan sami. Ajal boten melihat waktu, tempat dan ruang, namun ajal niku siap-siap mohon Bapak Ibu. Terserah Allah kapan ngambil kula panjenengan sami. Tapi sesuai pangandikan Bapak Ibu, an-nasu mata ma'asya alai. Yang muslim menika bakal mati dalam keadaan sesuai dengan kebiasaan yang ia lakukan. Kalau seorang muslim itu, tiang muslim menika kebiasaan yang sholat, ibadah, zakat, insya Allah meninggal dicabut nyawa dalam keadaan zakat, sholat, ibadah Bapak Ibu. Yang tiang muslim fulan niku, fulan A kebiasaan di nuwun sewu mabok, nuwun sewu pacaran dengan anak muda, nuwun sewu kebiasaan mencuri. Bisa jadi Bapak Ibu bakal mati dalam keadaan dia seperti itu, hina. Jadi semoga Bapak Ibu
Monggo kula sami ibadah di setiap waktu 24 jam supados kula sami meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang Allah Subhanahu wa taala. Terus 12 menit. Iya, apa? Sesuai 12 menit. Terakhir aja kula sampaikan. Wow, hadis pertama Bapak Ibu, monggo diingat-ingat 3 hal yang membuat kula penyesali bahagia ketika bangun tidur saking tidur bangun pagi dalam keadaan aman, dalam keadaan sehat. Nomor 3, dalam keadaan pada hari itu enten bahan pokok makanan, maka dia telah mendapatkan rezeki yang luar biasa kata sangat saking Allah Subhanahu wa taala. Nomor Bapak Ibu, hadis tentang wahan supados kula sami tidak termasuk kaum muslimin dicapik oleh orang-orang kafir non muslim karena lemah, maka hindarilah setunggal penyakit namanya wahan jumika cinta dunia kebangetan, kalian takut mati kebangetan. Nomor 3, monggo bangun kebiasaan ibadah di setiap waktu supados kula sami ketika meninggal ajal menjemput mati sedo dalam keadaan ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Itu semoga Bapak Ibu kula sami praktekkan sunah-sunah Nabi sallallahu, praktekkan nasihat-nasihat saking Nabi Muhammad sallallahu supados kula sami menjadi dados tiang muslim ingkang mulia. Bapak Ibu dengan Allah Subhanahu wa taala. Terakhir sing kula monggo Bapak Ibu di setiap malamnya bangun boten kirang langkung jam 3 nopo mepet 10 menit ngatet adzan niku salat witir ditambah tahajud. Nek tahajud boten nopo boten sempat sebelum jenengan film kula panjenengan sami film salat witir setunggal rakaat nopo 3 rakaat. Nah bisa selama itu selama seumur hidup Bapak Ibu niku belum pernah meninggalkan namanya sholat witir. Mantaroka sholatan mantaroka witron amdan lam tuqbal syahadatuhu. Sinten mawon yang muslim ingkang meninggalkan sholat witir secara sengaja, maka dia tidak diterima syahadatnya. Di dalam hadis yang lain, mantaroka witron amdan fahuwa rajulun suk. Sinten mawon ingkang meninggalkan sholat witir sengaja, maka dia adalah tiang muslim ingkang boten sae utawi jelek. Terus monggo sebelum kula penyelesaian film nopo nek saged bangun jam 2 jam 3 niku sholat witir nopo tahajud. Kemudian doakan putra-putra putri kula penyelesaian Bapak Ibu, doakan para asatidah masyarakat supaya dilindungi Allah Subhanahu wa taala. Niki sadurunge sebagai penutup sampun kenal kula dereng Bapak Ibu. Nuhun. Enten sing sampun dereng. Niki perkenalan di akhir. Mungkin insyaallah kapan-kapan ketemu mulih Bapak Ibu. Nek kula ajeng silaturahmi nggih mboten ngantos kapan-kapan nggih. Nami kula Lukman Hakim, biasa dipanggil Lukman. Napa Mas Lukman nek adik-adik anak-anak rumah tahfidz nopo TPA niku Kak Lukman, nek santri nggih Ustaz. Tapi kalau dereng pantes dipanggil Ustaz, kula tesih belajar, tesih kurang ilmu gitu. Kula saking Pekalongan. Itu nek basa kramane kok wagu campur-campur nuwun sewu. Pekalongan niku bahasa ngapa campur-campur. Mboten ngertos kula. Nek cara napa misal niku nggih motor niku bahasa Pekalongan belak ostrok. Nyong nek napa terserah niku bahasa Pekalongane singo-singoho. Singo-singo itu Pripun niku? Nuwun sewu, basa krama kula nggih tesih belajar niku. Kula saking Pekalongan sampun ten Klaten masuk tahun kedua ngajar ten Mundu Tulung nggih ngeten niku. Terus film wonten Susuhan
Insyaallah saged silaturahmi boleh boten napa ketekan kerenekan ya niku ya sampun Bapak Ibu monggo sebagai penutup kula panjenengan sami doa sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bi ihsan ila yaumiddin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat lil mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat wa ya qadiyal hajat. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah wa la daynan illa qadaitah wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah wa yassartaha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wal afiyatan fil jasadi wa barakatan fil rizqi wa ziyadatan fil ilmi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar wa qina 'adzaban nar wa qina 'adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten saking kula menawi enten kata ingkang boten sae enten kesalahan salah ucap kula nuwun pangapunten. Enten kebenaran, enten manfaat datang saking Allah Subhanahu wa taala, mugi-mugi manfaat. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.